Bore da iawn i chi gyd, a chroeso i'n haelwyd ni yma yn Abergwili ar gyfer yr oedfa fer hon ar fore Nadolig. A ga i ddymuno Nadolig llawen a bendithiol i bob yr un ohonoch chi, a diolch i chi am ymuno â ni bore yma. Dros y Suliau diwetha, Suliau'r Adfent, i ni wedi bod yn cynnau canhwyllau'r Adfent, ac i ni wedi bod yn llefaru geiriau'r garol hyfryd o waith Robin Gwyndaf. Ac yma, ar fore Nadolig, fyddwn ni'n cynnu'r gannwyll olaf ar y dorch. Felly, gadewch i ni lefaru'r geiriau, y penillion i gyd ar eu hyd gyda'n gilydd. Mae'n dymor yr Adfent a'r nos yn ein tir, Goleuwn y gannwyll sy'n twynnu mor glir. Mae'n gannwyll ein gobaith, ac Iesu, Fab Duw, Yn rhoi i'r ni'r golau i'n harwain i fyw. Mae eto yn Adfent a'r gannwyll o hyd, Goleuo mae hon yn nhywyllwch y byd. Mae'n gannwyll ein heddwch, ac Iesu, Fab Duw, yn dywysog tangnefedd i'n dysgu i fyw. Mae gen i yr Iesu fel twf brigyn ir, neu haul cynta'r gwanwyn rôl gaeaf mor hir. A'r gannwyll sy'n olau, mae honno o hyd yn gannwyll sy'n rhannu llawenydd i'r byd. Mae'r gannwyll sy'n olau yn dweud ag un llais nad ymladd y gelyn yw'r ateb i drais. Mae'n gannwyll trugaredd sy'n datgan o hyd mai cymod a chariad sy'n achub y byd. A nawr mae'r canhwyllau yn olau i gyd, yn dweud bod yr Iesu'n oleuni i'r byd. A bydded i ninne yn llawen mewn ffydd oleuo un gannwyll o gariad bob dydd. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch, a welodd oleuni mawr. Y rhai a fu'n byw mewn gwlad o gaddug dudew, a gafodd lewyrch golau. Amlheuais orfoledd iddynt, chwanegais lawenydd. Llawenhânt o'th flaen fel yn adeg y cynhaeaf, ac fel y byddant yn gorfoleddu wrth rannu'r ysbail. Oherwydd drylliais dy'r iau oedd yn faich iddynt, a'r croesfair oedd ar eu hysgwydd. A'r ffon oedd gan ei gyrrwr, fel yn nydd Midian. Pob esgid ar droed rhyfelwr mewn ysgarmes, a phob dilledyn wedi ei drybeiddi mewn gwaed, fe'i llosgir fel tanwydd. Canys bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwir Cynghorwr Rhyfeddol, Duw Cadarn, Tad Bythol, Tywysog Heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch, i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, i'w sefydlu'n gadarn â barn a chyfiawnder, o hyn a hyd byth. Awel nos, sanctaidd yw'r nos, Cwsg a gerdd wain ar nos. Eto'r neffro mae Joseff a Mair, Mab a'r Arglwydd yng nghwsg yn y gwair. Cwsg mewn gwynfyd ar ufudd. Cwsg mewn gwynfyd ar ufudd. A gelwir ef Tywysog Heddychlon. Ni fydd diwedd ar ei heddwch. Ar ddydd dathlu geni Iesu, Tywysog Tangnefedd, fe gofiwn ni heddi am bawb sydd yn treulio'r dwyrnod hwn mewn ofn a phryder. Yn enwedig y rhai y mae eu cymunedau a'u gwledydd yng nghanol gormes a rhyfel a thrais ar hyn o bryd. Ar ddydd Nadolig yn y flwyddyn 1914, yng nghanol berwl Rhyfel Byd Cynta', er mor waedlyd a ffyrnig oedd y brwydro, fe ddigwyddodd rhywbeth rhyfedd iawn. Ychydig ddyddiau cyn y Nadolig, fe osododd milwyr yr Almaen addurniadau o amgylch i ffosydd. Dechreuon nhw ganu carolau, Yn 'u mysg, dawel nos, sanctaidd yw'r nos, neu Stille Nacht yn yr Almaeneg. Ymatebodd milwyr Prydain drwy ganu O Deuwch Ffyddlonied, a dyna sut gychwynnodd y cadoediad Nadolig, sef heddwch answyddogol ar y ffrynt gorllewinol. Roedd dau reswm tu ôl i'r cadoediad, sef bod y ddwy ochr angen amser i drwsio'u ffosydd, ond fe ddatblygodd y cadoediad i fod yn fwy na gorchwyl ymarferol. Roedd milwyr ar y ddwy ochr yn canu carolau yn y ffosydd, ac roedd sŵn y canu yn cario ar draws tir neb. Dechreuodd y milwyr weiddi cyfarchion a gnoligedd at ei gilydd. Lleihaodd y tensiwn ddigon i unigolion allu cerdded ar draws tir neb i siarad â'i gilydd. Ar noswyl Nadolig a dydd Nadolig 1914, fe aeth llawer o filwyr o'r ddwy ochr mas i dir neb i sgwrsio, i gyfnewid bwyd, Ac fe ddigwyddodd mwy na hynny, roedd rhai o'r milwyr yn ddigon cyfeillgar i chwarae gemau pêl-droed â'i gilydd ar ddwyrnod Nadolig 1914. Mae'n arwyddocaol bod yr unig amser o heddwch a chyfeillgarwch rhwng y ddwy ochr wedi digwydd adeg y Nadolig. Mae neges y Beibl am heddwch ac ewyllys da yn gallu newid bywydau. O, am weld nid yn unig cadoediad ar ddydd Nadolig eleni, ond diwedd ar ryfel yn llwyr yn ein byd ni. A ffyrdd treisgar o weithredu yn ildio i ffordd Iesu Grist, ffordd tangnefedd, Trugaredd a maddeuant, ffordd cymod. Dyma Dafydd i ganu cân sydd yn sôn am y caidoediad a fu ar ddydd Nadolig 1914, gyda'r anogaeth yn y gytgan. Boed i ni heddi yng nghanol digon, gofio'r heddwch fu rhwng dynion. Yng nghanol trais a phoen mewn byd mor ddu, rhoi ni'r nerth, y nerth i gofio'th enw di. Dy enw di, Iesu, Tywysog Tangnefedd. Yng nghanol nunlle ar diroedd estron, Yn y baw ger gynnau mawrion, Yn saethu tad a mab dros lain o dir, Yn llwyr anghofio geni'r gwir. Ond gwawriodd heddwch y bore a ddwyn, yn hir neb heb sôn am elyn, canstaeth crin bach o bellteroedd nos, a thewi erchyllterau'r ffos. Boed i ni heddiw yng nghanol digon, gofio'r heddwch fu rhwng dewrion, yng nghanol trais a phoen mewn byd mor ddu. Rho i ni'r nerth, y nerth i gofio'th enw di. Am ennyd dawel yng nghanol uffern, fe ddaeth golau'r gair yn llusern wrth i gadachau gwyn gwaredwr byd, olchi'r clwyfau'n lân i gyd. Boed i mi heddiw yng nghanol digon, Gofio'r heddwch fu rhwng dewrion, yng nghanol trais a phoen, mewn byd mor ddu. Rho i ni'r nerth, y nerth i gofio'th enw di. Boed i mi heddiw yng nghanol digon, gofio'r heddwch fu rhwng dewrion, yng nghanol trais a phoen, mewn byd mor ddu. Rho i ni'r nerth, y nerth i gofio'th enw di. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am eu defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr Arglwydd, ac roedd ysblander yr Arglwydd fel golau llachar o'u cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau. Ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, Peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw, yn Bethlehem. Ie. Y Meseia, yr Arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo'n fabi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf, heddwch ar y ddaear islaw, a bendith Duw ar bobl. Cwsg mewn gwynfyd Gweddïwn. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, ar ddydd Nadolig, dydd dathlu genedigaeth Iesu Grist, trown atat mewn gweddi Arglwydd, gyda chalonau diolchgar. Diolchwn i ti am ryfeddod y Nadolig, am Dduw yn dod yn un ohonon ni mewn baban bach. Diolchwn i ti am gyffro'r ŵyl ac am lawenydd yr ŵyl. Ond fe weddïwn ni'n arbennig y bore hwn, Arglwydd, dros y rheini sydd yn wynebu'r ŵyl mewn ofn a phryder. Gweddïwn dros y rhai difreintiedig a'r rhai ar y cyrion. Gweddïwn dros y rhai a ddaliwyd yng nghanol ymladd a gwrthdaro. Dduw'r heddwch, yn enw Iesu Grist, gwna ni'n gryf i wrando yn hytrach na barnu, i ymddiried yn hytrach na gofni, i godi llais yn hytrach na chadw'n dawel, ac i ddal ati i gerdded ffordd heddwch a chyfiawnder, hyd yn oed pan fydd y ffordd honno'n anodd dod o hyd iddi ac yn galed i'w theithio. Fe yw'r heddwch sy'n dyheu am weld heddwch drwy'r greadigaeth. Anfonais dy fab Iesu i rannu heddwch â ni. Gwrando'n gweddïau y dwyrnod Nadolig hwn, yn enw Iesu, Tywysog Tangnefedd, a'n dysgodd ni wrth weddïo i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr. Ac nag arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ga i ddiolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi, a ga i ar ein rhan ni fel teulu ddymuno Nadolig llawen a bendithiol i chi gyd. Cadwch yn ddiogel ac yn iach, a bydded i lawenydd yr angylion, awydd y bugeilied, dyfal barhad y doethion, I fuddod Mair a Joseff, a thangnefedd y baban Iesu, fod gyda chi heddi y Nadolig hwn, a phob amser. Yn enw Iesu Grist, Tywysog Tangnefedd. Amen.